ng mga katawan nga kung tali na-enjoy nila. So, amoy na ang amon nga stand sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives, which is comprised of around 15 transport cooperatives and corporations diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Munamugin nga salamat. Next, makikita ni statement from our TTMO and Public Order Safety Cosmo head, si Sir Garbanzos, for statement. Ngayong hapon sa tanan, thank you gig sa inyong time sa City Hall Press Corps. Nagpatigayon kita sa press corps ngayon so that maka-announce kita, makahatag sa advisory para ini sa declare na transport strike, no? Mag-start ini tomorrow. So thank you gig sa Western Visayas Transport Alliance. Nag-meeting na kami kaina and I think we have already the commitment. Ang commitment meaning sila magasuporta magakontinue sa ilang pagbiyahe kag mayo ining amon i-announce nga wala kitaya sang disruption, no, insofar sa pagpatigayon or sa operation sa aton nga public utility transport diri sa syudad sa Iloilo. Okay, so we would like to call also our spokesperson sa WA TCCI, si Sir Winnie Dobleso. Yes, good afternoon, no, sa aton nga mga media friends, particular members of the Iloilo City Press Corps, sa aton na City Director and heads sa traffic management, no, Transportation Office, si Colonel Garbanzos. Kagaya na nag-meeting kami, no, kahapon pa lang, ang core group, no, sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation Incorporated, nag-discuss na in relation, no, to the declaration of Manibela and Piston sa